Hey bafowethu niyayazi la ntetha ethi kuyolala amadoda kusala izibongo. Uzilalela umfana kaMabuza. Ndetha ngoDidi Mabuza, former deputy president wethu. Kodwa igama lakhe kuculwa ngalo pha kuMadlanga Commission. Kufika uChief Samuel Mashaba apha kuMadlanga Commission. Yena usuka kwela cala la kwa Gauteng Traffic. Nizakhumbula ndithi apha eGauteng okwangoku ama traffic cop okanye traffic departments esangenile kuyo yonke le ngxobo evanga. I-JMPD hayi ke noko xa umiswe ngaba uke usifune nje isandla nje kuyofaka nje phesini. Kubuye kube khona i-TMPD ngama traffic cop kwelacala laseTshwane wona ne side lasePitori. Hayi ke bona ke uqala ujonga umuntu ebusweni iqala uba ngabe ubuso bakhe bumenjani before nje uzacinga nje into engathi ayibhadlanga ngelacala lasePitori. Hayi ke bafethu ku national uthi noma ubusenzana endleleni uthi xa uthi inhla nabo hayibo milisa ingqondo same time. Akudlalwa nabo abaxoxe futhi bona thina sibazi ngento ba ayobantu ncambe etshontsho ngendlela esibazi ngayo. Ndikhumbula mhla kuba nje umfowethu sizihlelele phendlini kube khona ufuna umuntu ofonayo ufuna ukulandwa sisethokoza ufuna ukulandwa kwi-site la ngasesibhedlela abafamiliar nela site. Hayi ke vele wakakudalanga futhi nobefikile A1 aphume nje xa iphuma futhi ayithi ngezinyo uyaphuma uyabale kuyolanda umuntu. Xa ke buya weqi neGauteng Traffic National evalile zange akwazi ukuxoxa. Wasifonela nje sithi thathe niphi ndithi mina izendle ngishiye phi kanti wathathe sendibanjiwe apha mnubanje ubanjelwane wathi hey you drinking and driving mina ngoku yini akwazi ukuzidedelela athi yena njani thathe iNational ayahambe vela epolice station ngoba ke at least ukuthetha siyakwazi noko ukuthetha siza sinabugagunyana sithe hey masirhuqinya usambe siyosabela epolice station Pethokoza sambe siye. Xa sifika ke sifike sibuzise nje ngaye umfowethu then batsho bathi hayi ukhona omnye but omnye besithi ngophi ubanjwe neliphi iqela ndingabikho sho ncam but ke abekhona ovelayo athi hayi khawumbuze akabanjwanga neNational. Ndithi mina uthi you mentioned into nokwenza neNational athi umnye hayi sister hayi fez hayi fez hayi makasela amanzi nje axole makanyamezele sizayibona kusasa into yakhe. Siphume sami konke singayenza kuthiwa iNational so ngizama ukunipha ipicture yeNational uba kwase police station bayesaba njani iNational uba nje hayi akho mnyaka zokhonto akho ntetha njalo ngakhocebe singaba ngasenzela lona. Ndanixelela hayi ke until the following day bendiyagqitha nje apho ke man. So lo chief ke ngoku Samuel Mashaba usipha ipicture naye uzothetha ngezazi yobisi zase-Ariton ezika July 2021 njobe South Africans azibhizi zilutha nje sine July unrest ke after bebambe former president Jacob Zuma bafethu namapholisa wethu ayebhize luthana neziyobisi ngendlela obonakala ngayo. So uza nathi ke ngoku so ufumana i-call from kuTumelo Nku esingathi informant. Lo Tumelo Mkhulu mchazela ngeziyobisi ezabe zisuka eDurban ezisa ngetraga utsho nge8. The following day vele nyani ayiconfirme uTumelo hayi ke baze baxelelana into ba mabathini mabahambe baye pha. Ikhona into ethi ingathi uTumelo wathe ungayithi vu because lento ifaka omaqhuzu apha esipoliseni. Ake abambe baye ke apho ngathi kube khona nanomnye okay abe ngumuntu ocinga ukufonela abantu ansazi uthe bani eqaleni warrant officer something nje but azange ba available yena and then acinge uMukhane afonela uMukhane but uMukhane angabi available because uMukhane lona kwangadalanga evaccinatile athayikha kuzama abanye azama olebo abanazimoto into nje ngathi njalo but nini bangakudala nje 15 minutes or so hayi uMukhane abe available. Bandi bayotshona xa befika baye approach le building lena apho kukhona ntoni kukhona itruck ningayilibali le truck yellow jersey andithi bayotshona xa befika bafike bazazise into baba ngobani batsho into bafuna itruck esoso so hayi vele itruck ayivunywa into ba hayi lo truck leyo ene number eso ikhona apha bafuna ukuyivula bathi abantu bapha hayi anizukwazi ukuyivula apha ye client yaseScania eAriton so anizukwazi ukuyivulela apha itruck yakhona. Hayi ke ngathi kuvunyelwane ku-Escotwana truck iyapi iya kwiside laseScania. Hayi ke ibalile picture nje yeconvoy nabafana hayi bambe bayotshona
Abefika kwelacala lase Scania bafike bafuna imanager kwathini hayi vele imanager iyazi itraka bafuna ukuvula itraka ivula itraka anizoyibalisa wethu ke by the way ivula itraka hayi bafethi manje nomfanekiso nina seyivula nje itraka usiwa phansi umthwalo babethi ziplastic zeziziyobisi hayi ke vele bayiconfirme already sokuyi crime scene lena uba ngaba yini eseyenza bama kuthathwe eziziyobisi ngoba seziwile ezinye phansi zileshwe kule veni ekubonakala bayeka mukhani iNissan intorontoro nje iNissan emnyama andiyazi engasiya sesipoliseni zileshwa ngapha hayi ke akubanga kudala sokubonakala ingathi uye wafonela khona kwaba balapha xa bebona into bayimani ikhona into engaqondakali ngamapolisa kufonelwe intoni bafonela amanye amapolisa hayi bafethu bathi nje ngomzuzu kwangundi amapolisa niyanixelela nyosi zibona ihana hayi ke afika amanye amapolisa xa wefika kulapho ke kwafika no Rikhotso nini sebefuna ukutake over le crime scene no Rikhotso baxelela into bayi kuza no General Khani yonke lonto leyo so according to yena xa bafika uGeneral Khani xa kefika uGeneral Khani wafika wazama ukusabela nje stories thini but nje wayengenamdla ngamapha kuwamamela abanye xa kegqibile wa instruct uMkhani mabahlale emodweni from emodweni nje wayilondo wafuna ukuba arresta from ekuba arresteni yakhona into ethi yena akafuna ukuma arresta kwafonela iboss yakhe iboss yamazi wachuba umfumene ngathi kwindawo yebhaqo kuyiziyobisi yathi nje iboss enza lonto ofuna ukuyenza ngalomuntu lo ngendawo apho so into ngathi njalo but wangathi uGeneral Khani akafuna ukumbopha yena ncama hayi ke wathi yena amagama akhe uba ngaba mina uzunibopha akwazi ubopha abanye but ubopha abanye namngcono ube sonibopha istory sakho ingathi senjalo ayivele ke eventually kwakhona lo commotion nizasikhumbula mos istory khona umnyomi wake wathi kwakhonjwana ngezibhamu nje niyibona mos bakupicture seMexico nje ngiyabona njoba ke ngapha izolo besidlala neMexico okungama lords wabo khona ngiyabonile mos into bavele ama dealers ebesupporta ama lords anizuyigqibezela since thina besidlala neMexico khona ozandiva in between the lines hayi ke sharp ke hayi from apho ke sebeyabanjwa wazama ukuchaza xa sebebanjiwe beseyithini nje into yakhona kwathiwa bangaphiwa kudla like bangaphatheki nje kahle bangafumana ukudla kusuka ngaphandle bebekho allowed ukuba nama visitors yonke lonto le so this is kwi day 1 yakhe xa wayefika apha sistory ngathi usibalisile utsho nje leyo into kwi testimony yakhe then ke ngokuyizolo this was nge-10 kunge-11 apho into iqale yaqina khona because labo bebeqala ukumquestiona khona kulapho kuvela amagama amakhulu awodidi Mabuza ithi kwelento ke ngoku because ubonakala nobudlelwano obukhulu nalo Tumelo uNkulo so Tumelo uNkulo lona akathi yena ingathi ungumtshana kulomuntu akathe nguDidi ebezama ukuphika lento kaDidi hayi man uvakale sithi ukhumalo hayi man kanti wena intoni lento ezafuna uxoxe nento okuyi public knowledge because xa siqolasela elixesha especially kwezinye ze-chats ikhona into ethi uyabuya futhi it definitely meant into nokwenza nokuthi he's returning again ubani uDidi Mabuza ithini lento bafethu mamelana kupha according to a conversation lena bokugqiwa ku appointwa uPresident Cyril Ramaphosa egqiba ku selector icabinet yakhe uDidi Mabuza part and parcel yecabinet yakhe kube khona nalapho kufaka khona umcimbi nokwenza nokuthi they will look after iMEC so uyayibona ba iANC ikhona iyafakwa nje kule ngxube evanga esizibhaqa sikuyo so because andifuna ukuze ngiphelele ngexesha inkade ngokwayo I will probably come back with another part which will be part 2 so uvumile yena into ba uye wabhatalwa ngibani ngi-informant but bikhona nje into efaka imali kuyo yonke lento ke ngoku but yena nje hayi akekho sesencwadini nje ezi-right yena abani yena phofu uthe efika la mindambona into ba yazi lo muntu lo Samuel lo ufika nje ngathi unovalo ngathi uzobhayiza nje hayi ke uyavunyelwa nje into ba makathathe i-testimony yakhe yonke uza cross question the following day which was izolo nge-11 ayike uqhubile izolo bamfurubelele ekoneni even uMandla ngakhona apho bekefuna khona ukuzekelisa ngayo into ba okay bekefuna ukwenza umzekelo into ba you know xa khona umuntu obulewe umzekelo nguMandla wathi ngalingo wezekelise ngami nje into ezifana nezo wamnqanda nje fast so kusaziwa kusaqhuywa naye uba ke namhlanje nge-12 June 2026 esaqhubha uSamuel kodwa yena nje uyabona into ba akukuhlanga ilanga limtshonele so kubonakala ingathi nje i-traffic departments zethu nje
As I indicated, you received payment on the 25th of May. So if we look at the message where you've got the thumbs up and the thank you, the grateful hands, you say, please inform after doing it, Tumza, my notification is giving problems. That's still on the 24th. And then also still on the 24th, Nixon Fetu. On the 25th is when you receive payment. Then on the 29th of May, you say, Tumza, I see Didi is back. Let's move on our issues. Who's Didi? Didi is Tumza's uncle. Whose uncle? Tumelo's uncle. And who is he? He passed away. Can you give me his name? Kebi Maphatso. Is that the name? Yes. And what were you meaning by he's back? Just before that, why do you call him Didi? Isn't Didi supposed to be initials of a person? Like I said, commissioners, when Nku calls me or calls somebody boss, I automatically call boss. As to who he means, I don't know. Is it? But this is you writing here. This is not Nku. Sorry, Advocate Nube. This is you saying, I see Didi is back. Yes, commissioners. So what is the name of this person that you call Didi, and why do you call them Didi? He calls Kebi Maphatso Didi. But why is that not KM? Why is it Didi? That I'm not sure. And let me maybe not answer for Nku. No, but Maybe he knows. You saying Didi. So you know the person as Didi. Yes. Okay. Because he calls him Didi. Okay. And this is in May 2019. Yes, commissioners. Is Didi not former Deputy President Didi Mabuza, who was reappointed in May 2019 as the Deputy President? Didi would mean... Sorry, can you please clarify the reappointment? Yes. When President Ramaphosa was appointed in his full appointment after the general elections in May 2019, he appointed Didi Mabuza as his Deputy President. Do you recall that? I recall that. Are you not referring to that Didi? No. Okay. I think in fairness to you, let's put this to you, that the person widely referred to as Didi was the late Deputy President Mabuza. Your explanation your explanation why you say Didi here was the uncle Kebi Maphatso is simply not, it doesn't add up, it's not satisfactory, and I want to suggest to you that you are not being honest in saying Didi is Kebi Maphatso. I want to suggest you're not being honest. In all your exchanges here, Mr. Nku does not make any reference whatsoever to an Uncle Didi. There is the coincidence that, as Ms. Segal says to you, that in this period, Deputy President Mabuza had just been reappointed, if that is the correct word, reappointed or re-elected Deputy President. And you're saying this is a reference to Mr. Maphatso. It's improbable. I want to suggest to you. If it was Didi Mabuza, I was going to say, I mean,
Why do I? In the era of Google, you shouldn't be lying about facts that are publicly verifiable. And what you are doing now is you are lying to the Commission. And I don't often use that word, lying. I prefer somebody's untruthful. The elections in May 2019 were around the 8th. By the 13th, the results were known. And on this day, the 29th, President Ramaphosa announced his cabinet. So it is obvious, looking at those facts, that the person you are referring here to is then Deputy President Didi Mabuza and nobody else. So you're simply not being truthful with the evidence you are giving. And the question is why? Why are you lying on such a meaningless issue? This is a side issue in the greater scheme of things. Why are you lying about it? I'm not lying, commissioners. Can I please? I know Mr. Ngu calls KVDD. Like I'm saying, if it was Didi Mabuza, I would see no reason to lie about a late person.